La niebla se enredaba como un velo espectral entre los pinos centenarios del bosque de las sombras eternas, un territorio olvidado por el sol donde el reino de Eldoria se erguía como una fortaleza de piedra negra y musgo. El viento aullaba a través de las grietas de las murallas, llevando consigo el eco distante de lobos que no eran del todo bestias, sino guardianes de un linaje antiguo. En las profundidades de este laberinto de árboles retorcidos y valles malditos, donde la luna dictaba las leyes de la sangre y el instinto, vivían los Lycan, los reyes lobo cuya ferocidad forjaba imperios en la oscuridad. Elara se movía con sigilo por el sendero empedrado que descendía hacia la aldea de los marginados, un rincón olvidado al pie de la gran muralla. Sus botas, gastadas por años de huida, crujían sobre las hojas húmedas, y el peso de su hija en los brazos la hacía jadear. La niña, de apenas 3 inviernos, se acurrucaba contra su pecho, su aliento cálido un recordatorio de la única luz en su mundo roto. Elara tenía 25 años, pero las cicatrices en su piel contaban una historia más antigua. Marcas irregulares que cruzaban su espalda y hombros, huellas de garras y fuego de una noche que había cambiado todo. Habían pasado 5 años desde la masacre de la Luna Roja, cuando el anterior alfa de su manada la había declarado traidora por negarse a unirse a la caza ritual. Ella, una omega de bajo rango, había sido marcada como sacrificio para apaciguar a los espíritus ancestrales. Sobrevivió por milagro o maldición, escondiéndose en las cuevas heladas de las montañas negras, donde dio a luz a su hija, en medio de una tormenta de nieve que parecía devorarlo todo. Ahora, con el invierno apretando sus garras, la aldea de los marginados era su último refugio. Allí, los rechazados, lobos sin manada, hembras estériles, cachorros huérfanos, sobrevivían a base de trueques y rumores. Al llegar a la entrada de la aldea, un grupo de figuras encapuchadas salió de las chozas de madera podrida. La líder, una loba anciana llamada Mira, entrecerró los ojos bajo su capa raída. Elara, la errante, ¿qué te trae de vuelta? La última vez que te fuiste, dejaste un rastro de problemas. Elara bajó la mirada ajustando a la niña en su cadera. Necesito un lugar para pasar la noche. El frío nos está matando. Solo una noche, Mira. Por los viejos tiempos, Mira olfateó el aire, su nariz arrugada captando el olor a miedo y desesperación. Los viejos tiempos se quemaron en la Luna Roja, y tú, con esa cría, nadie quiere cargar con una madre marcada como tú. Esas cicatrices tuyas gritan traición. ¿Y si atraes a los cazadores del nuevo rey Lycan? Él purga a los impuros de Eldoria. El corazón de Elara se hundió como una piedra en un lago helado. El nuevo rey Lycan, Draven, era una leyenda susurrada en las sombras, un alfa de sangre pura, descendiente de los primeros guardianes, que había unificado las manadas dispersas con puño de hierro y colmillos afilados. Se decía que su reino se extendía desde los cañones susurrantes hasta los plateados, hasta los picos nevados, donde colosos de hielo custodiaban secretos ancestrales. Pero para los marginados, él era la muerte encarnada, un rey que exigía lealtad absoluta o el exilio eterno. «Por favor», murmuró Elara, su voz ronca por el frío. «Nadie quiere a una madre con cicatrices. Lo sé, pero ella no ha hecho nada». Mira dudó, su expresión suavizándose por un instante al ver los ojos grandes y asustados de la niña. «Entra entonces, pero al amanecer te vas, y mantén la cabeza baja. Hay rumores de patrullas cerca. El rey busca algo, o alguien». La choza asignada era un tugurio de paja y barro, con un fuego agonizante en el centro. Elara acomodó a su hija en un lecho de pieles raídas y se sentó junto al hogar, frotando sus manos entumecidas. Las cicatrices en su espalda ardían con el recuerdo. La noche en que su alfa la había arrastrado al altar de piedra bajo la luna llena, sus garras rasgando su carne mientras gritaba por piedad. Había escapado, pero el precio fue su manada, su hogar, su inocencia. Ahora, cada luna llena, el llamado de la bestia en su interior, la atormentaba.
Un hambre que no podía saciar sin un compañero. La niña se removió en sueños murmurando, «Mamá, amén, frío». Elara la abrazó besando su frente. «Shh, mi amor, mañana encontraremos un lugar mejor, lejos de aquí». Pero el destino, caprichoso como el viento del bosque, tenía otros planes. Fuera, el aullido de un lobo solitario rompió la quietud, seguido de cascos retumbando en la distancia. Elara se asomó por la rendija de la puerta, el corazón latiéndole con fuerza. Sombras se movían en la niebla, guerreros montados en lobos domesticados, sus armaduras forjadas en plata lunar, reluciendo bajo la luna menguante. Al frente, una figura imponente desmontó, su capa negra ondeando como alas de cuervo. Era él, Draven, el rey Lycan. Su presencia era abrumadora, un aura de poder primal que hacía que el aire vibrara. Alto, con hombros anchos y ojos dorados que perforaban la oscuridad, su mandíbula marcada por una cicatriz sutil que solo acentuaba su ferocidad. Olfateó el aire, y sus labios se curvaron en una sonrisa depredadora. «Buscad en cada rincón», ordenó con una voz grave que resonó como trueno lejano. La profecía habla de una marcada por el fuego y la sangre. Ella es la clave para romper la maldición de las nieblas eternas. Los guerreros se dispersaron, y Elara retrocedió, presionando a su hija contra su pecho. ¿La profecía? ¿De qué hablaba? Su mente giraba en pánico mientras las puertas de la aldea se abrían de golpe. Mira salió a recibirlos, inclinándose con temor. «Mi rey, ¿qué os trae a este lugar olvidado?» Draven la ignoró, sus ojos escaneando las chozas. Entonces su mirada se clavó en la de Elara, a través de la rendija. El mundo se detuvo. Un tirón invisible la recorrió, como si la luna misma tirara de su alma. Él inclinó la cabeza intrigado y avanzó hacia la choza. Elara contuvo el aliento, sabiendo que su mundo estaba a punto de romperse una vez más. En ese instante, bajo la luz plateada, sintió por primera vez en años un calor prohibido en su interior, un deseo que desafiaba el miedo. Pero el rey no era misericordia, era conquista. Y ella, con sus cicatrices y su secreto, era el premio que no sabía que buscaba. La puerta de la choza se abrió con un crujido que resonó como un trueno en el silencio opresivo de la noche. El aire frío se coló como una serpiente, envolviendo a Elara en su abrazo gélido. Ella retrocedió instintivamente, apretando a su hija contra el pecho con tanta fuerza que la niña soltó un gemido somnoliento. Los ojos dorados de Draven perforaron la penumbra, iluminados por un fulgor sobrenatural que hacía que su silueta pareciera tallada en obsidiana y fuego lunar. Su capa negra goteaba agua de la niebla, y el aroma a bosque salvaje y poder primal invadió el espacio reducido, ahogando el olor a humo rancio del fuego agonizante. «¿Quién eres tú?», gruñó él, su voz un ronroneo grave que vibraba en el pecho de Elara como un eco de la bestia en su interior. No era una pregunta, era una orden, cargada de la autoridad de un rey que no toleraba secretos. Sus ojos se deslizaron sobre ella, deteniéndose en las cicatrices visibles en su cuello, marcas irregulares que asomaban por el cuello raído de su túnica. No había desprecio en su mirada, solo una curiosidad depredadora, como si estuviera evaluando a una presa que acababa de volverse fascinante. Elara tragó saliva, su garganta seca como las hojas muertas del bosque. La niña se removió en sus brazos, abriendo los ojos con inocencia, y murmuró un «mamá», que cortó el aire como un cuchillo. El corazón de Elara latía desbocado, un tambor de guerra en su caja torácica. ¿Huir? Imposible. La aldea estaba rodeada de sus guerreros, lobos montados que aullaban en la distancia, guardianes de Eldoria cuya lealtad era tan inquebrantable como las murallas de piedra negra que custodiaban el reino. Ella era una marginada, una traidora marcada, y ahora, ante el mismísimo rey Lycan, su destino pendía de un hilo invisible. «Soy nadie», susurró Elara, su voz temblorosa pero firme, un eco de la Omega que había sobrevivido a la luna roja. Bajó la mirada, no por sumisión, sino para ocultar el pánico que bullía en sus ojos verdes, salpicados de motas doradas heredadas de su linaje olvidado.
Solo una madre buscando refugio. Por favor, mi rey, no le hagáis daño a mi hija. Ella es inocente. Draven dio un paso adelante, el suelo de barro crujiendo bajo sus botas forjadas en cuero de lobo plateado. La choza parecía encogerse a su alrededor, las sombras danzando en las paredes como espíritus inquietos. Se arrodilló lentamente, su imponente figura adaptándose al espacio, y extendió una mano enguantada hacia la niña. El ara se tensó, un gruñido bajo escapando de su garganta por instinto, pero no se movió. La proximidad de él era abrumadora, el calor de su cuerpo contrastaba con el frío exterior, y un aroma a pino y tormenta la envolvió, despertando algo dormido en su sangre. El vínculo, ese tirón ancestral que los Lycans sentían solo una vez en la vida, un lazo que la luna tejía entre Alfa y Omega destinada. La niña, curiosa e ingenua, extendió una manita regordeta y tocó los dedos de Draven. Él parpadeó sorprendido y por un instante su expresión feroz se suavizó. «No soy un monstruo que devora cachorros», murmuró, su voz perdiendo algo de su filo. Retiró la mano con gentileza y se incorporó, clavando de nuevo los ojos en el ara. «Pero tú hueles a fuego y sangre antigua, a las profecías que susurran en los cañones de Eldoria. Muéstrame tus marcas, todas». El ara sintió un rubor traicionero subir por su cuello, desnudarse ante él en esa choza miserable bajo la luz temblorosa del fuego. Era una vulnerabilidad que la aterrorizaba más que cualquier garra, pero negarse era invitar a la muerte. Con manos temblorosas, colocó a la niña en el lecho de pieles y se volvió de espaldas, desatando los lazos de su túnica. La prenda cayó, revelando la red de cicatrices que cruzaban su espalda. Surcos profundos, quemaduras irregulares que narraban la noche de su traición. El alfa de su antigua manada la había arrastrado al altar, sus garras rasgando mientras invocaba a los espíritus para purgar su impureza. Ella había luchado, arañando y mordiendo, hasta que el fuego ritual lamió su piel y la dejó caer en la nieve, medio muerta. Draven se acercó, su aliento cálido rozando su nuca. No la tocó, pero su presencia era un roce fantasma, enviando escalofríos por su espina dorsal. «Estas no son marcas de debilidad», dijo en voz baja casi para sí mismo. «Son sellos de supervivencia. La profecía habla de una hembra marcada por el fuego de la luna roja, la que romperá la maldición de las nieblas eternas, las brumas que envuelven Eldoria, robando la fertilidad de nuestras tierras, la fuerza de nuestras manadas. Tú eres ella, el ara. Lo huelo en tu sangre». Ella se giró bruscamente, cubriéndose con la túnica, sus ojos ardiendo con una mezcla de furia y miedo. «¿Cómo sabéis mi nombre? ¿Y qué profecía? Soy una paria. Mi manada me rechazó. Me dejó por muerta. Nadie quiere a una madre con cicatrices como estas. ¿Por qué yo?» Draven sonrió entonces, una curva lenta y peligrosa en sus labios que revelaba colmillos afilados. Se inclinó más cerca, su mano alzándose para rozar un mechón de cabello negro de el ara, apartándolo de su rostro. El contacto fue eléctrico, un pulso de deseo prohibido que la hizo jadear. «Porque las cicatrices no te hacen rota, el ara, te hacen real, perfecta en tu imperfección. Y yo te quiero entera, con tu hija, con tu fuego interior, con el lobo que aúlla en tus venas». El mundo se inclinó. El ara sintió el tirón del vínculo intensificarse, un calor líquido extendiéndose por su vientre, despertando anhelos que había enterrado bajo capas de dolor. Pero el miedo no cedía. Él era el rey, un alfa que conquistaba sin piedad, y ella, una omega marcada, no podía permitirse soñar con algo más que supervivencia. Fuera, los guerreros murmuraban, y Mira observaba desde la distancia, con ojos entrecerrados calculando traiciones. «Ven conmigo al castillo de Eldoria», ordenó Draven, su voz un susurro seductor que prometía tanto protección como posesión. «No como prisionera, sino como la clave de mi reino. Recházame, y las nieblas te devorarán a ti y a tu cachorro. Acepta, y te daré un lugar, un hogar». El ara miró a su hija, que dormía plácidamente ajena al torbellino,
y luego a los ojos de Draven, donde ardía una promesa oscura. El bosque aullaba fuera, la niebla se espesaba como un velo de destino, y en su interior el lobo respondía al llamado. Pero la confianza era un lujo que no podía permitirse. Aún no. Con el corazón dividido entre el terror y un deseo traicionero, Elara asintió, sabiendo que acababa de entrar en la jaula dorada del rey. La noche se cerraba sobre ellos, y Eldoria aguardaba, con sus secretos y sus pasiones, lista para reclamar lo que le pertenecía. El viaje al corazón de Eldoria se extendió como una herida abierta bajo la luna menguante, un camino serpenteante que ascendía desde la aldea de los marginados hacia las cumbres envueltas en niebla azulada de las montañas negras. El aire se volvía más gélido a medida que avanzaban, cargado de un silencio opresivo roto solo por el trote rítmico de los lobos montados y el viento que azotaba las rocas como garras invisibles. Elara cabalgaba en una montura prestada, un lobo gris de ojos plateados que parecía olfatear su inquietud, mientras su hija dormía acurrucada en un fardo de pieles delante de ella. Draven lideraba la procesión, su silueta imponente recortada contra el horizonte de picos nevados, donde colosos de hielo dormían bajo capas eternas de escarcha, guardianes mudos de secretos ancestrales. Cada paso amplificaba el tirón del vínculo, que esa corriente invisible que la unía al rey como hilos de plata lunar. Elara lo sentía en su sangre, un pulso ardiente que contrastaba con el frío que le mordía la piel a través de la capa raída. No era solo miedo lo que la atenazaba, era el despertar de algo prohibido, un deseo que se enroscaba en su vientre como una serpiente hambrienta. ¿Cómo podía un alfa como él, forjado en batallas y lealtades de hierro, fijarse en una omega marcada por la traición? Sus cicatrices, que había ocultado durante años bajo capas de vergüenza, ahora parecían arder bajo su mirada, como si él las viera no como defectos, sino como trofeos de una guerra que ella había ganado sola. Al anochecer, acamparon en un claro rodeado de pinos centenarios, cuyas ramas se entrelazaban como dedos esqueléticos sobre un lecho de nieve virgen. Los guerreros de Draven, lobos de élite con armaduras grabadas en runas ancestrales, montaron guardia en un perímetro invisible, sus aullidos bajos, un himno de protección y dominio. Elara se apartó del fuego central, donde las llamas danzaban hipnóticas, y se sentó en una roca musgosa, meciendo a su hija en brazos. La niña se había despertado con el traqueteo del viaje, sus ojos grandes reflejando la confusión de un mundo que se volvía más vasto y aterrador. Draven se acercó sin anuncio, su presencia anunciada por el crujido de la nieve bajo sus botas. Se detuvo a unos pasos, observándola con esos ojos dorados que parecían perforar las sombras de su alma. «No duermes», observó, su voz un murmullo grave que se fundía con el viento. No era una acusación, sino una invitación velada, cargada de esa autoridad primal que hacía que su lobo interior se agitara. Elara levantó la vista, su pulso acelerándose. La luz del fuego delineaba los contornos de su rostro, la mandíbula fuerte, marcada por esa cicatriz sutil que hablaba de batallas pasadas, y los labios que se curvaban en una media sonrisa depredadora. «El sueño es un lujo para las que no cargan con secretos», respondió ella, su tono desafiante a pesar del temblor en sus manos. Ajustó la manta sobre su hija, un gesto protector que no pasó desapercibido. «¿Y tú, por qué me traes aquí, para exhibirme como un trofeo en tu corte? ¿O es que la profecía exige un sacrificio más?» Él se arrodilló frente a ella, nivelando sus miradas, y el calor de su cuerpo disipó el frío como un bálsamo prohibido. Extendió una mano, vacilante por primera vez, y rozó el borde de la manta de la niña. «No eres un sacrificio, Elara. Eres la hembra que la luna ha elegido para romper la maldición. Las nieblas eternas devoran nuestras tierras, los valles malditos se marchitan, los cachorros nacen débiles, y mi manada se desangra en guerras internas. Tu sangre, marcada por el fuego de la luna roja, es la llave. Pero no te quiero por deber, te quiero, porque en ti veo el reflejo de mi propia lucha». Sus palabras la golpearon como un rayo,
despertando ecos de su pasado. La luna roja no había sido solo su tormento. Era una noche legendaria en el Doria, cuando los espíritus ancestrales maldecían a las manadas por su codicia, envolviendo el reino en brumas que robaban la vida misma. El Ara había sobrevivido a eso, pero ¿a qué costo? El exilio, la soledad, la maternidad en las sombras. ¿Y mi hija? ¿Qué lugar tiene ella en tu profecía? ¿O solo soy un medio para tu fin? Dravens ojos se oscurecieron, un fulgor lobuno brillando en sus profundidades. Se inclinó más cerca, su aliento cálido rozando su mejilla, y por un instante el mundo se redujo a ese espacio entre ellos, el crepitar del fuego, el susurro de la nieve, el latido compartido de sus corazones. Tu cachorra es parte de ti, y yo la protegeré como a la mía. En el Doria, las leyes de la sangre dictan que el alfa cuida de los débiles, pero tú no eres débil. Tus cicatrices son prueba de eso. Su mano ascendió, deteniéndose a centímetros de su rostro, como si pidiera permiso para tocar. El aire se cargó de tensión, un hilo seductor que tiraba de ella hacia lo desconocido. El Ara contuvo un jadeo, el vínculo latiendo con fuerza, enviando oleadas de calor por su piel. Era una omega, entrenada para someterse, pero el fuego en su interior se rebelaba, anhelando reclamarlo tanto como temerle. Nadie quiere a una madre con cicatrices, murmuró, repitiendo las palabras que Mira le había escupido, su voz quebrada por la vulnerabilidad. Somos carga, rotas. La sonrisa de Draven fue lenta, peligrosa, revelando el filo de sus colmillos. Se acercó aún más, su pulgar finalmente rozando su mejilla, un contacto que la hizo temblar. Perfecto, yo te quiero entera. Sus palabras fueron un ronroneo posesivo, cargado de promesas oscuras, protección, pasión, un lazo que la ataría a él para siempre. El toque se prolongó, su mano descendiendo por su cuello, deteniéndose en la marca visible de su cicatriz. No era piedad, era adoración, un alfa reconociendo a su igual en la batalla. Pero el momento se rompió con un aullido distante, un guerrero alertando de sombras en la niebla. Draven se incorporó de golpe, su expresión endureciéndose en modo de rey. «Quédate cerca», ordenó, pero en su voz había un matiz de preocupación que la desarmó. Mientras él se alejaba para comandar a sus hombres, el Ara abrazó a su hija con más fuerza, el calor de su toque persistiendo en su piel como una marca nueva. La noche se espesó, las brumas ancestrales susurrando secretos en los cañones cercanos, y el Ara sintió el peso de Eldoria cerrándose sobre ella. No era solo un reino de piedra y nieve, era un laberinto de deseos reprimidos, lealtades frágiles y pasiones que podían salvar o destruir. Draven regresó al cabo de un rato, su capa salpicada de escarcha, y se sentó a su lado en silencio, su presencia un escudo contra la oscuridad. No hablaron más, pero el vínculo tejía su red, atrayéndola hacia un futuro de seducción y peligro, donde su corazón dividido encontraría quizás un hogar en los brazos del rey. Al amanecer, el campamento se levantó, y el castillo de Eldoria emergió en la distancia, una fortaleza de torres negras que perforaban las nubes, custodiada por valles donde el viento llevaba ecos de aullidos antiguos. El Ara cabalgó a su lado, el tirón intensificándose, y por primera vez el miedo se entretejía con una esperanza traicionera. Pero en las sombras de su mente acechaban dudas. ¿Sería ella la salvadora o la próxima víctima de las ambiciones del rey? La niebla se arremolinaba, ocultando respuestas, y el viaje continuaba, hacia un destino de pasión y traición. El sol del mediodía luchaba por filtrarse a través de las nieblas perpetuas que envolvían el castillo de Eldoria, tiñendo las torres negras de un velo grisáceo que parecía susurrar maldiciones ancestrales. Las murallas, erguidas como garras de piedra tallada en obsidiana, se alzaban imponentes sobre valles donde el viento arrastraba ecos de aullidos lejanos, guardianes invisibles de un reino forjado en sangre y lealtad. El Ara descendió de su montura, con las piernas entumecidas por el viaje, el peso de su hija en brazos un ancla contra el vértigo que la asaltaba.
El aire olía a sal y humo de antorchas, mezclado con el aroma terroso de los lobos que patrullaban los parapetos, sus ojos brillando con un fulgor lobuno bajo la luz mortecina. Draven desmontó con gracia felina, su mano extendiéndose para ayudarla, pero ella la ignoró, aferrándose a la niña como si el mero roce pudiera quemarla. «Bienvenida a tu nuevo hogar», murmuró él, su voz un ronroneo bajo que reverberaba en el patio empedrado, donde sirvientes de ojos cautos se inclinaban en reverencias apresuradas. No era bienvenida, era una declaración de posesión, y el ara lo sintió en el tirón del vínculo. Esa corriente ardiente que la unía a él como cadenas invisibles tejidas por la luna. La llevaron a través de pasillos laberínticos, iluminados por antorchas que proyectaban sombras danzantes sobre tapices bordados con escenas de cacerías ancestrales y batallas bajo lunas llenas. El castillo era un laberinto vivo, con escaleras que serpenteaban hacia salas ocultas y salones donde el eco de pisadas resonaba como latidos de un corazón colosal. El ara caminaba en silencio, su túnica raída contrastando con las armaduras relucientes de los guardias, y cada paso avivaba el nudo en su estómago. ¿Qué lugar tendría una marginada como ella en este bastión de poder? Su hija se aferraba a su cuello, los ojos muy abiertos ante la grandiosidad, ajena al torbellino de emociones que bullía en el pecho de su madre. Llegaron a una cámara privada en las salas superiores, un espacio amplio con un hogar crepitante y ventanales que daban a los picos nevados, donde colosos de hielo se erguían como centinelas dormidos. Una sirvienta, una loba de mediana edad, con el cabello trenzado en runas protectoras, depositó una pila de ropas limpias y un cuenco humeante de sopa antes de retirarse con una inclinación respetuosa. Draven cerró la puerta tras ella. El clic del cerrojo, un sonido que selló su destino. Se volvió hacia el ara, quitándose la capa con un movimiento fluido que reveló los músculos tensos bajo su túnica de cuero negro, marcada por cicatrices propias de guerras pasadas. «Descansa aquí. Esta noche te presentaré a la corte», dijo, su mirada dorada fija en ella, devorándola con una intensidad que la hizo retroceder un paso. «Pero primero, come. Tu cachorra necesita fuerza, y tú necesitas dejar de mirarme como si fuera el lobo que te devorará». El ara depositó a la niña en un lecho mullido de pieles suaves. El contraste con las chozas raídas de la aldea casi la abruma. La pequeña mordisqueó un trozo de pan con avidez, y por un instante el ara permitió que una sonrisa tiñera sus labios. Pero al volverse hacia Draven, la máscara de vulnerabilidad regresó. «Esto no es un hogar, es una jaula. ¿Qué quieres de mí realmente? ¿Mi sangre para tu profecía? ¿O solo una omega para calentar tu lecho y olvidar tus nieblas malditas?» Él se acercó, invadiendo su espacio personal con esa presencia primal que hacía que el aire se cargara de electricidad. No la tocó, pero su calor la envolvió como una promesa oscura, despertando el lobo dormido en sus venas. «¿Quieres la verdad, Elara? El vínculo nos une. Lo sientes, ¿verdad? Ese fuego que quema bajo tu piel cada vez que estoy cerca». Su mano se alzó, rozando apenas el borde de su manga, y ella contuvo un jadeo, el contacto enviando chispas por su brazo. «No te traje por obligación, te traje porque en tus cicatrices veo mi propia soledad. He gobernado el Doria con puño de hierro, unificando manadas que se destrozaban entre sí, pero las nieblas me roban todo. La fertilidad de la tierra, la esperanza de herederos. Tú eres la luz en esa oscuridad». Sus palabras la desarmaron, perforando las murallas que había erigido alrededor de su corazón. El ara levantó la vista, sus ojos verdes encontrándose con los de él, y por primera vez vio más allá del rey, un alfa atormentado por el peso de un trono maldito, cuya ferocidad ocultaba un anhelo profundo. El vínculo latió con fuerza, un pulso compartido que la hizo tambalearse. «Yo no soy luz, soy sombra. Mi manada me rechazó por estas marcas, por parir sola en la nieve. Nadie quiere a una madre rota como yo. ¿Y si fallo? Si tu corte me ve como la traidora que soy,
Draven cerró la distancia, su mano finalmente capturando su mejilla, el pulgar trazando la línea de su mandíbula con una ternura que contrastaba con su fuerza. Su toque era fuego y seda, avivando un deseo que ella había reprimido durante años, un hambre que se enroscaba en su vientre como una bestia despertando. Rota. No, Elara. Eres entera en tu dolor, y yo te quiero así, con tus miedos, tu fuego, tu hija, que ya me mira con ojos curiosos. Se inclinó, su aliento cálido contra sus labios, el aroma a bosque y tormenta envolviéndola. Déjame mostrarte. Esta noche, en la corte, no serás una marginada, serás mi igual, mi mate. El beso que siguió fue inevitable, un roce tentativo que se profundizó en un reclamo posesivo. Sus labios se fundieron con los de ella, suaves al principio, explorando con una paciencia que desmentía su poder. Elara se tensó, pero el vínculo la traicionó, sus manos alzándose para aferrarse a su túnica, atrayéndolo más cerca. El mundo se redujo a ese instante. El crepitar del fuego, el latido acelerado de sus corazones, el sabor salado de él en su lengua. Era seducción pura, un alfa reclamando a su omega con una pasión que prometía redención y peligro entrelazados. Pero el momento se quebró con un golpe en la puerta. Un guerrero entró, su expresión tensa. Mi rey, traidores en las murallas inferiores, rumores de la antigua manada de ella. Buscan venganza. Draven se apartó con un gruñido bajo, sus ojos oscureciéndose con furia lobuna. Protégela con tu vida, ordenó al guardia antes de volverse a Elara, su mano aún en su mejilla. Quédate aquí, esto no ha terminado. Salió como una tormenta, dejando un vacío que ardía en su ausencia. Elara se hundió en el lecho junto a su hija, el beso persistiendo en sus labios como una marca nueva. El castillo vibraba con tensión, aullidos lejanos respondiendo al caos, y ella sintió el peso de Eldoria cerrándose. Un reino de pasiones prohibidas, traiciones acechantes y un lazo que la ataba al rey en un baile de deseo y destino. Fuera, la niebla se arremolinaba, susurrando promesas de batallas por venir, y en su interior, el lobo aullaba por más. Pero la duda persistía. ¿Podría confiar en él? ¿O sería su salvación solo otra forma de conquista? La noche caía, y la corte aguardaba, lista para juzgar a la madre marcada que había cautivado al corazón del rey. La noche se cernía sobre el castillo de Eldoria como un manto de sombras vivientes, las nieblas eternas arremolinándose contra las murallas como dedos espectrales que arañaban la piedra negra. El viento aullaba a través de los cañones susurrantes, llevando consigo el eco de aullidos lejanos, un coro primal que anunciaba la llegada de la tormenta. Elara permanecía en la cámara, el beso de Draven aún quemando en sus labios como una marca fresca, un recordatorio ardiente de la seducción que la había envuelto. Su hija dormía profundamente en el lecho de pieles, ajena al caos que bullía más allá de las puertas, pero Elara no podía encontrar paz. El vínculo latía en su interior, un pulso insistente que la unía al rey, avivando un deseo que se enroscaba en su vientre como una bestia hambrienta, pero el miedo lo empañaba todo. La antigua manada, esos lobos que la habían marcado y abandonado, ahora acechaban en las sombras, sedientos de venganza. Un golpe seco en la puerta la sacó de su trance. Entró una sirvienta, la misma loba de trenzas rúnicas, con los ojos ensanchados por el pánico. Mi señora, el rey os convoca a la sala del consejo. Hay intrusos en las murallas inferiores. Vuestra antigua manada. Han cruzado las nieblas. Su voz era un susurro tembloroso, cargado del terror que impregnaba el castillo. Elara se incorporó, su corazón martilleando como un tambor de guerra. ¿Cómo habían llegado tan lejos? La luna roja los había destrozado, pero el rencor era un veneno que perduraba, y ella era el catalizador de su furia. Con manos apresuradas, se ajustó una túnica limpia de lana gris, suave contra su piel marcada, y tomó a su hija en brazos. El pasillo estaba vivo con movimiento. Guardias corrían con antorchas que proyectaban sombras danzantes, sus armaduras tintineando como cadenas. El aire olía a humo y tensión,
mezclado con el aroma metálico de la sangre inminente. El ara descendió las escaleras en espiral, el frío de la piedra subiendo por sus pies descalzos, hasta llegar a la sala del consejo, un vasto salón abovedado donde antorchas eternas ardían en soportes de hierro forjado en forma de garras. En el centro, una mesa larga de roble ancestral estaba rodeada de alfas de alto rango, sus rostros endurecidos por años de lealtad a Draven. Él presidía la cabecera, su silueta imponente recortada contra un tapiz que narraba la unificación de las manadas bajo su reinado. Sus ojos dorados se clavaron en ella al instante, un fulgor lobuno que la hizo detenerse. «El ara», dijo, su voz grave cortando el murmullo como un filo. «Acércate, tu presencia es requerida». No era una orden cruel, era un escudo, una forma de reclamarla ante los ojos escrutadores de la corte. Ella avanzó, sintiendo las miradas, curiosidad, sospecha, un destello de desprecio al notar las cicatrices asomando en su cuello. Uno de los alfas, un guerrero corpulento con cicatrices frescas en el rostro, gruñó bajo. «Mi rey, ¿por qué traer a una marginada al consejo? Su olor apesta a traición». Draven se irguió, su aura primal expandiéndose como una onda de calor que hizo retroceder a los presentes. «Ella es la marcada de la profecía. Su sangre romperá las nieblas. Cuestionadme a mí, no a ella». Su tono era acero, pero al volverse hacia el ara, suavizó, extendiendo una mano para que se sentara a su lado. El contacto de sus dedos en su brazo fue eléctrico, un roce que avivó el vínculo y envió un escalofrío por su espina dorsal. El ara se sentó, meciendo a su hija en el regazo, el calor de Draven a su lado, un bálsamo contra el frío de las miradas hostiles. Un explorador irrumpió entonces, jadeante, su capa salpicada de nieve y sangre. «Mi rey son una docena, liderados por el beta de la manada de las sombras, el que sobrevivió a la luna roja. Gritan por la traidora que huyó, la que trajo la maldición». El salón se llenó de gruñidos, un coro de furia que hizo vibrar las paredes. El ara sintió el pánico subir por su garganta. Eran ellos, los que la habían arrastrado al altar, los que habían rasgado su piel mientras invocaban espíritus falsos. Su hija se removió, sintiendo la tensión, y murmuró un «mamá», que la ancló a la realidad. Draven se levantó, su mano posándose en el hombro de el ara, en un gesto posesivo que no pasó desapercibido. «No entrarán, reforzad las murallas, pero el ara. Ellos vienen por ti. ¿Qué sabes de su líder?» Sus ojos la perforaron, no con acusación, sino con una urgencia que revelaba su preocupación oculta. Ella tragó saliva, el recuerdo de garras y fuego inundándola. «Es Kael, mi antiguo beta. Me vio como sacrificio para apaciguar a los ancestros. Sobreviví, pero él juró que mi huida maldeciría a Eldoria. Es un fanático, cegado por el rencor». El rey asintió, su pulgar trazando un círculo sutil en su hombro, un gesto íntimo que la hizo jadear en silencio. El salón se vació con órdenes rápidas, dejando solo a ellos dos y un puñado de guardias leales. Draven la atrajo hacia sí, su cuerpo un muro contra el mundo exterior. «No te tocarán. Eres mía ahora». Su voz era un ronroneo bajo, cargado de esa seducción primal que la debilitaba. La besó entonces, no con la ternura del beso anterior, sino con una urgencia feroz, sus labios reclamándolos de ella como territorio conquistado. El ara respondió a pesar de sí misma, sus manos enredándose en su cabello, el vínculo estallando en un torrente de calor que ahuyentaba el frío. Su lengua exploró la de ella, saboreando su rendición, y un gemido escapó de su garganta, traicionero y dulce. Pero el momento se quebró con un estruendo lejano, el choque de metal contra piedra, aullidos que rasgaban la noche. Draven se apartó, sus ojos oscurecidos por el deseo y la rabia. «Quédate aquí, protégela», ordenó a un guardia antes de salir como una sombra letal. El ara se hundió en la silla, el sabor de él persistiendo, un ancla en la tormenta. Fuera, la batalla rugía, gruñidos, el crujir de huesos, el hedor a sangre filtrándose por las grietas. Horas parecieron pasar.
cada minuto una agonía, hasta que Draven regresó, herido pero victorioso, su túnica rasgada revelando músculos tensos y una herida superficial en el costado que sangraba perezosamente. Se arrodilló ante ella, exhausto pero invencible, y tomó su mano, besando las cicatrices en sus nudillos. Kael está muerto, su manada dispersada. Pero vendrán más pruebas. Su mirada era fuego puro, un alfa reconociendo a su mate. Te quiero a mi lado, Elara, no por la profecía, sino por esto. La atrajo a su regazo, su mano descendiendo por su espalda, rozando las marcas con reverencia. El toque era seductor, exploratorio, despertando un anhelo que la hizo arquearse contra él. Déjame sanarte, déjame reclamarte entera. Elara tembló, el deseo chocando con el residuo del miedo, pero el vínculo la guiaba. Tengo miedo de perderlo todo de nuevo, confesó, su voz ronca. Él sonrió, esa curva peligrosa que prometía todo. No lo harás. Juntos romperemos la maldición, y yo te enseñaré lo que es ser deseada. Sus labios rozaron su cuello, un beso que era promesa y fuego, mientras la niebla fuera se espesaba, susurrando de batallas ganadas y pasiones por desatar. El castillo latía con vida renovada, pero en su interior Elara sentía el cambio. De marginada a reina en potencia, atada a un rey cuya seducción era tan letal como su espada. La noche se extendía, cargada de secretos, y el amanecer traería juicios peores. La luna llena se alzaba sobre el castillo de Eldoria como un ojo plateado e implacable, bañando las torres negras en un resplandor etéreo que disipaba por fin las nieblas eternas. El viento había cesado, dejando un silencio reverente en los valles malditos, donde los pinos centenarios se erguían como testigos mudos de un ritual ancestral. Elara caminaba por el sendero empedrado que descendía hacia el altar de la luna roja, un círculo de piedras grabadas con runas que palpitaban con luz propia. Su túnica de seda blanca ondeaba contra su piel, rozando las cicatrices en su espalda como un susurro de aceptación, y en sus brazos llevaba a su hija, cuya cabecita descansaba contra su hombro, ajena al peso del destino que se cernía sobre ellas. Draven la flanqueaba, su mano entrelazada con la de ella en un agarre firme que transmitía no solo protección, sino un anhelo profundo, primal. Su túnica ceremonial, tejida con hilos de plata lunar, delineaba los contornos de su cuerpo musculoso, y sus ojos dorados brillaban con una intensidad que hacía que el vínculo entre ellos vibrara como un lazo vivo. La corte los seguía a distancia respetuosa. Alfas y omegas de las manadas unificadas, sus rostros iluminados por antorchas que proyectaban sombras danzantes sobre las rocas nevadas. Ya no había miradas de sospecha. La victoria sobre Kael y su manada había silenciado las dudas, y la profecía que tanto tiempo había atormentado a Eldoria ahora se desplegaba ante ellos como una promesa de redención. —¿Estás lista? —murmuró Draven, deteniéndose al borde del altar. Su voz era un ronroneo grave, cargado de esa seducción que la había desarmado una y otra vez, pero ahora teñida de vulnerabilidad. El calor de su palma contra la de ella enviaba oleadas de fuego por su brazo, avivando el deseo que había crecido en las noches pasadas, en besos robados y toques que exploraban las curvas de su cuerpo marcado. Elara asintió, su corazón latiendo con una mezcla de temor y excitación. Por ti, por nosotras, sí, pero si esto falla, si las nieblas no se disipan. Él se giró hacia ella, su mano libre ascendiendo para acunar su mejilla, el pulgar trazando la línea de sus labios con una ternura que contrastaba con su ferocidad de rey. No fallará. Tu sangre es la clave, pero nuestro vínculo es el fuego que lo consumirá todo. Te quiero entera, Elara, no por la profecía, sino porque en ti encontré lo que Eldoria me había robado, un hogar. Sus labios rozaron los de ella en un beso breve, posesivo, que prometía más una vez que el ritual concluyera. El aroma a bosque salvaje y tormenta la envolvió, despertando el lobo en su interior, un aullido silencioso que respondía al suyo. El altar era un remanso de piedra antigua,
rodeado de cañones donde los espíritus susurraban en las grietas, ecos de ancestros que habían maldecido el reino por su codicia. Draven guió a Elara al centro, donde un cuenco de plata lunar aguardaba, lleno de agua de los manantiales nevados de las montañas negras. La niña, sintiendo la solemnidad, se removió en brazos de su madre y extendió una manita hacia Draven, quien la tomó con gentileza, besando su frente. «Pequeña guardiana», susurró él, y por un instante, Elara vio en sus ojos el futuro. Una familia unida, no por deber, sino por amor forjado en el fuego. Con un gesto fluido, Draven sacó un cuchillo ritual, su hoja grabada con símbolos que brillaban bajo la luna. «Tu sangre y la mía», dijo, cortando primero su propia palma. Gotas rojas cayeron en el cuenco, tiñendo el agua de un carmesí profundo. Luego, extendió la mano hacia Elara, sus ojos fijos en los de ella pidiendo permiso. Ella tragó saliva, el recuerdo de la luna roja acechando en los bordes de su mente. El dolor, la traición, las garras que la habían marcado. Pero este no era ese Alfa. Este era Draven, el que había visto sus cicatrices y las había reclamado como suyas. Extendió la mano, y el filo mordió su piel, un pinchazo agudo que liberó su esencia. La sangre se mezcló, y un vapor ascendió, perfumado con jazmín silvestre y tierra húmeda. Draven vertió el contenido sobre el altar, y el mundo contuvo el aliento. La luna pareció inclinarse, su luz intensificándose, y un rugido bajo emanó de las piedras. Las nieblas que durante generaciones habían envuelto Eldoria en un velo de esterilidad y muerte, se agitaron como bestias heridas. Elara sintió el tirón del vínculo amplificarse, un torrente de energía que la unió a Draven y al reino mismo. Su lobo interior aulló, liberándose por fin, y visiones inundaron su mente. Valles fértiles brotando en verde, cachorros fuertes correteando por los bosques, manadas unidas bajo un sol que por primera vez perforaba las brumas. Las nieblas se disiparon en espirales grises, revelando un cielo estrellado y picos nevados que brillaban como joyas. Un aullido colectivo estalló desde la corte, un himno de victoria que resonó en los cañones y despertó a los colosos de hielo, que parecieron inclinar sus cabezas en aprobación. Draven atrajo a Elara contra su pecho, su abrazo un escudo de calor y fuerza, mientras la niña reía, extendiendo los brazos hacia la luna. «Lo has hecho», murmuró él contra su cabello, su voz ronca de emoción. «Nos has salvado, a todos». Pero el ritual no había terminado. Bajo la luna testigo, Draven se arrodilló ante ella, sus manos ascendiendo por sus brazos, rozando la seda de su túnica, hasta que cayó, revelando las cicatrices que ahora brillaban con un fulgor plateado, selladas por la magia ancestral. «Eres mi mate, Elara, mi reina, déjame reclamarte como tal». Sus labios descendieron por su cuello, besos ardientes que trazaban un camino de fuego sobre su piel, deteniéndose en cada marca para adorarla con la lengua, un acto de seducción que la hizo arquearse contra él. El deseo estalló, un calor líquido que se extendía por su vientre, y ella se rindió, sus uñas clavándose en su espalda, mientras respondía con un gemido bajo. Sus cuerpos se entrelazaron en el altar, un baile de pasión y unión que sellaba no solo el vínculo, sino el destino de Eldoria. Draven la poseyó con una ternura feroz, sus movimientos un ritmo primal que sincronizaba con los latidos de la luna, cada embestida un reclamo de amor y lealtad. Elara se perdió en él, sus miedos disolviéndose en oleadas de placer, sus cicatrices convertidas en puentes de intimidad. «Te quiero entera», jadeó él contra su oído, y ella respondió con un beso que era promesa. «Y yo te quiero a ti, mi rey». Cuando el éxtasis los envolvió, un pulso de luz emanó del altar, extendiéndose por el reino como un amanecer nuevo. La corte aulló en celebración, pero para ellos, el mundo se redujo a ese instante. Dos almas marcadas, unidas en redención. Elara, la madre con cicatrices, había encontrado no solo un hogar, sino un amor que la veía completa. Draven, el rey solitario, había hallado su luz en la oscuridad. Al amanecer, Eldoria despertó renovada,
ríos fluyendo en los valles, flores brotando en las grietas de las rocas y un futuro de herederos y paz. Clara caminaba por los jardines con su hija de la mano y Draven a su lado, su mano en la curva de su vientre, donde ya latía una nueva vida. Las nieblas eran un recuerdo y en su lugar un reino vibrante, forjado en deseo y fuerza compartida. Nadie más querría a una madre con cicatrices, pero él sí, y eso era suficiente para conquistar cualquier sombra.